What if I promised a life without the worry or cry? Would you come with me and find happiness inside? Hallo, wéi geet et? Majo, mir geet et gutt, a selwer? Jo, ganz gutt, merci. Ma ech wollt froen, fir unzefänken, ob s de dech eng Kéier kuerz kanns presentéieren, well wann ech dat elo richteg rausfonnt hunn, méchs du jo schonn relativ laang Musek. An voilà, kanns mer eng Kéier e bëssen zielen, wéi s du ugefaangen hues an bis wéi s du elo heihinner komm bass? Ok, also dat ass eng laang Geschicht virun allem. Ma mir hunn Zäit. Et huet ugefaang an der Primärschoul mat ganz klassesch Solfège Instrumenter. Ech hat Trompett an Batterie gespillt an Solfège halt gemaach 5 Joer. An jo, en Instrument muss een üben, du muss ëmmer fit bleiwen, du muss trainéieren, du muss an däi Cours goen. Du muss deng Muskelen, elo bei der Trompett zum Beispill deng Lëps, ëmmer trainéiert hunn, fir dass du gutt spille kanns. An ech sinn net deen, wéi seet een, net deen Strikten do. Dat heescht, ech kann och mol eng Woch Paus maachen oder zwou Wochen an dunn war ech ni Also da also sinn ech ni op e gewësse Level komm mat de mat de klasseschen Instrumenter. Ech hunn zwar vill gespillt a laang an ech géif och soen, datt mer dat vill gehollef huet lo an der Zäit haut, mee soe mer esou, elektronesch Musek huet mech dunn awer schonn ëmmer faszinéiert an. Do hunn ech mer och geduet, do muss de net esou vill trainéieren, well ech war jonk, dat heescht do brauchs de net deng Muskelen, soen ech elo mol, esou trainéiert ze halen. An do krut ech vu mengem Bop deemools e Keyboard geschenkt, en elektroneschen, an hu bëssen op deem erëmgeklimpert an deen hat och esou cool Funktiounen, konns de Beats dobäi maachen, has bësse méi elektronesch Sounds. An dunn suz ech ganz laang bei menger Bom um Späicher an hunn ëmmer mat deem Keyboard ronderëm gespillt, e bësse Musek gemaach an dat war relativ cool. An dunn iergendwann, wéi ech an de Lycée gaange sinn, hunn ech opgehal mat den Instrumenter, well ech net méi esou vill Zäit dofir hat mat der Schoul an hunn dann niewebäi ugefaange méi elektronesch Musek ze lauschteren an sinn dann duerch e Youtube-Video déi éischt Kéier dorobber komm, wéi en dat da selwer mécht. An dunn hunn ech dat deemools, sou ech mengen op Witjam, selwer gestart, mol probéiert. An am Ufank war dat natierlech, et stellt ee sech et einfach vir, mee et ass awer vill technescht Wësse wat s de brauchs, vill iwwer an der Produktioun selwer. Jo, sou vill Plugins déi s de muss kenne léieren, Sounddesign, wéi s de richteg mix, wéi s de masters an alles. An et huet, war e laange Wee, soen ech mol. Et huet ee misse vill léieren. Dunn neuvième, dixième mengen ech, hunn ech de Projet dann Tyronic an d'Liewe geruff. Well ech war virdrun ëmmer ënnert dem Synonym Luxdubstep ënnerwee, hunn Dubstep gemaach einfach sou. An bon, Luxdubstep Dat ass e bësse sou wéi all Firma, déi a Lëtzebuerg opgeet, fir d'éischt mol e Lux virdrun an dann dat, wat s de mëss. Mee wann s de dann laangfristeg denks, ass dat awer villäicht net dat Beschten, soen ech mol. Zemools an der Musek, wann s de wëlls eng grouss Audience uschwätzen, och am Ausland, dann ass et villäicht besser, wann s de en internationalen Numm hues, hunn ech mer geduet. An dann hunn ech dee Projet gestart an hunn ugefaang erëm mat Dubstep. Sinn dunn awer duerch Kollegen riwwer an d'Goa-Szene gaangen, war e puer Waves opleeën, hunn um Kolla Festival opgeluet a sou. Ah ja. Jo, an iergendwann hunn ech dat awer dann net méi sou gefillt, soen ech mol. Okay. Sinn e bëssen do ragerutscht. Okay. Et huet mer och Spaass gemaach, ech hu vill Erfarung gesammelt, mee ech hunn dunn iergendwa gesot, ech war schonn ëmmer sou leidenschaftleche Gamer an du sinn ech méi sou an déi Gaming-Musekszeen gerutscht. Okay. Ja, an dann sinn ech sou, dat ass elo mol am Groben sou wéi haut. Et sinn natierlech vill kleng Decisiounen, déi dozou geféiert hunn, dass ech elo dat maachen, wat ech elo maachen. Genau. Wierklech sou kleng Dieren, Opportunitéiten, déi s de geholl hues, déi dech da bëssen an eng Richtung gezerrt hunn. Mee wann ech dat alles erzielen, meng ech, si mer bei zwou, dräi Stonnen. Ah, dann. Ja, ja. Ähm, cool. An ech hu gesinn, du hues deem Laascht och elo Merchandise rausbruet. Genau. Wéi ee ka gesinn. Kann mol weisen. Cool. A hues de da lo soss nach Pläng lo deemnächst déi rauskomme Saachen oder? Lo vun de Kleeder hier? Mhm. Nee. Lo prinzipiell am Moment sinn mol déi Artikelen déi so sinn, schwaarz-wäiss, wäiss-schwaarz. Ja. Well an Hoodie an T-Shirt, well dat och sou déi Saache sinn déi ech selwer undoen. Genau, okay, cool. An Bon, ech hunn zwar scho gekuckt fir Joggingsboxen ze maachen a sou. Ech schaffen do mat enger Firma zesummen, déi heescht Lycos Clothing aus Lëtzebuerg. Sinn, een dovunner war e Kolleeg vu mär, do ass de Kontakt zustane komm an da kënne mer eis sou géigesäiteg hëllefen. An ech si wierklech och zefridde mat deem, wat d'Jonge man. A ka sinn, datt mer nach u méi Design schaffen, well am Moment si se e bësse simpel. Mee dat ass elo net am Fokus, soe mer sou. Mhm, ja. Okay. An äh, soss museksweis, kënnt do nach eppes? Jo, jo, also ja. äh, ech ka villäicht schonn teasern, dass demnächst äh, ech am Eldo DJ Corner sinn. Oh, cool, ja. okay. Am, äh, wéi heescht et, am, äh, net dësen Donneschden, den nächsten Donneschden, den 22. Abrëll. Ja. An den 20. Abrëll kënnt nach en neit Lidd eraus, äh, zesumme mam lëtzebuergesche Sänger Steve Castile. Okay. Ganz talentéiert, mega schéi Stëmm. An zesumme mam Dubstep Producer Ragnar. Mhm. An dann hu mer sou déi Mëschung gemaach aus melodesch, bësse méi haardem an dann ebe Gesangs dobäi. Okay. Ja. Okay, Sinn ech ganz hyped drop. Do hu mer virun engem Joer ugefaangen, wéi d'Quarantän ugefaangen huet. An, ah ja, ja. Krass. Okay. Si gespaant. Mee soss, jo, déi ganz Zäiten. Ech maache jo och Musek fir gewëssen Organisatiounen an Eventer am Land, d'LGX, d'Post eSport League oder elo Post eSport Masters. Do kënnt och nach, kommen och nach Lidder raus, fir Outplay och. Ech sinn bei deenen ënner Kontrakt elo. Ech maache fir si als Content Creator Musek fir hir Videoen a streame e bësse Livestreaming niewebäi. An jo, ech mengen, et muss een ëmmer viru maachen, dowéinst et hält een net op, jo. Nee, dat stëmmt, dat stëmmt. Cool. An hues de dann iergendwellech Inspiratiounen, iergendwellech aner Museker, déi dech mega inspiréieren oder bass dann einfach esou mat Kollaboratiounen oder? Also vill, vill vum aktuellen Afloss kënnt vun Excision, falls der deen Numm eppes seet. Okay. Dat ass och eischter esou am Dubstep-Beräich. Ja, okay, okay. An dann Illenium. Okay. Illenium, seet der dat eppes? Net direkt, wahrscheinlech wann ech Okay, wann s de eppes héiers, kann ech mer vläicht virstellen, dass de een oder dat anert kenns, mee dat ass och méi elektronesch okay, eben okay. och. An Seven Lions, och melodeschen Dubstep. Okay. An Inso. Okay. Dat ass esou e bësse méi spacey, trap-méisseg, och ganz melodesch ëmmer. An jo, dat ech mengen, dat sinn déi gréissten. Ah, an Skeeler nach. Okay. Skeeler, jo. Dat leschte Lidd, wat elo rauskomm ass, I'm Waiting For You, war haart un him inspiréiert. Cool. Well ech déi an der Lescht vill lauschteren. Okay, okay. An wat war dann bis elo sou däin Karriär-Highlight, wann s de een hues, wat s de sou wëlls matdeelen? Uh, do ware wierklech vill flott Momenter. Ech mengen, dat si lo 6 Joer, 7 Joer, wou de Projet Tyronic leeft. Ech hu wärenddeems vill Leit kennegeléiert op all deenen Events, op der LGX, vill nei Kolleegen. Ech duerft do optrieden op de Bünen, ech duerft an de Livestreams optrieden. Wann ech elo soen, also ech kann net ee soen, dat war mäi Lieblings, ech hunn der wierklech e puer Momenter, déi flott waren. Also ganz am Ufank mol de Kolla Festival, dee war wierklech cool. Ja. Do hat mer et gepackt, e Stroumausfall ze generéieren. Oh wow, okay. War, do war ech bëssen nervös ginn, awer war awer Ja. witzeg. Ja, ja, ja. Dann op der Post eSport League, do haten se ee Sall, e Kinossall an am, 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 wéi heescht de Kino an der Stad, am Utopolis gelount. An do war d'Location an do war dann eng rise Bühn a mat LED-Screens a Lightshow an do duerft ech dann och 15 Minutten Intro-Show man. Okay. Mega geil. An beim Seven am Livestream war an der Lescht och déck cool, jo. Do war och, do waren vill Leit nogekuckt, war eng super Stëmmung, huet mega Spaass gemaach. Cool, okay. Ma dann, wann, also wann s de iergendwéi esou en Dramfestival kéints spillen oder eng Dram-Collaboration oder iergendwas, wou s de sees, wow, dat, dat géing ech déck gär maachen, wat wär dat? Uh, dat ass schwiereg, well dee Stil, deen ech aktuell opleeën, deen elo och dann wäert am Eldo lafen, deen ass elo net deen normale Stil, deen s de soen ech elo mol op engem Festival lauschters. Dat ass schonn éischter melodeschen Dubstep, Future Bass, déi Saachen. An do ginn et, soen ech elo mol, net. Sou Tomorrowland oder sou bestëmmt, giff bestëmmt och do lafen, d'Leit giff gefalen, mä ech weess net ob dat mech giff reizen. Also natierlech giff et mech reizen, well do vill Leit sinn an et wär bestëmmt cool, wär cool, mä éischter sou Saachen wéi Rampage, dat ass e Festival an der Belsch, dat ass awer och éischter Drum and Bass an Dubstep an och bësse méi haart Musek soen ech mol, mee ech kéint mer virstellen, dass wann do méi soft, also et ass jo ëmmer sou soft-haart Drops, Dass déi de Leit giffe ganz gutt gefalen deelweis. An Lost Lands an Amerika, dat ass e Festival, do giff ech och gären eng Kéier selwer higoen. Dat ass vun Exige selwer säin eegent Festival an do sinn och esou vill Kënschtler an deem Genre. Ok, cool. Bon, dann déi leschte Fro. Wann s de da kéints iergendeng esou Dinnerparty, owes eng Kéier iessen an drénken, wat och ëmmer, organiséieren, wee géings de invitéieren? Also egal ween, dat ass keen ausser Limit. A wat géings de zerwéieren? Schwiereg. Ech mengen, ech géif elo mol soen, esou esou wierklech Berühmtheete vun der Welt géif ech elo net direkt alueden. Ok. Well Da wär ech wahrscheinlech vill ze nervös. Ah sou, ja, An da wär den Dinner, d'Dinnerparty wär dann och bëssen awkward, soen ech mol. Okay, ja, kann ech verstoen. Dowéinst géif ech einfach soen, e puer vu menge beschte Kollegen oder och den anere Museker, déi ech esou kennegeléiert hunn, wierklech op engem groussen Dësch. An ech fanne mat deenen, och an den, déi am selwechte Genre sinn, an du kanns dech mat deenen austauschen an einfach eng gutt Zäit esou verbréngen, einfach schwätzen. Giff ech mer do am beschten virstellen, jo. Cool. An wat giff ech zerwéieren? Entrée. Ja, ech sinn e mega schlechte Kach. Ok, ech kanns och bestellen. Bestellen, jo, dann Entrée Nems, wéi ëmmer. Ok, ok. An dann maa mer esou bëssen e Wiessel vun der Kichen an da gëtt als Haaptplat iergendwéi, do gëtt esou en italienesche Plat, dat ass d'Salsiccia, dat si sou kleng Wirtecher, ganz gutt. Déi mat esou enger Nuddelen an enger Zooss, top, wierklech top. An als Ofschloss, passt zwar net bei d'Nems, mee egal, an als Ofschloss eng Crème brûlée oder Mouleux oder sou eppes an dann. Ok, net schlecht, kléngt gutt. Ok, ma dann villmools Merci. An vill Gléck mat all denge Projeten. Ma soen der och Merci, villmools Merci. Cool, okay.